Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Matajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Dan selamat menyertai program baru saya. Program mengulang kaji Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Sekarang saya sedang mengulang kaji dengan kamu semua. Level 1. Buku ini. Dan ia juga adalah masa kita memanaskan badan sementara menunggu buktu. Buktu ini saya sekarang separuh. Tidak cukup separuh. Tidak cukup 50%. Banyak kerja yang saya harus buat di samping membuat buku sebab saya masih mengajar. Jadi adalah saya ada masa lapang saya buat, ada masa lapang saya buat, belum siap lagi. Dan sementara kita menunggu buku kedua, yaitu dalam dui bahasa. Artinya saya membuat penerangan dalam bahasa Melayu di samping membuat penerangan dalam bahasa Inggris. Jadi dalam nota-nota saya menerangkan dalam bahasa Inggris dan bahasa Melayu supaya pelajar-pelajar senang memahami. Dan sebab masih ada banyak masa untuk menunggu buku saya yang kedua ini, maka saya fikir bagaimana saya mengisi masa lapang kamu semua. Jadi saya rasa cara yang baik ialah mengulang kaji. Di dalam buku ini kita boleh lihat kesemuanya 38 bab yang paling penting dalam bahasa Inggris, grammar paling penting, dan tidak boleh kita tidak belajar. Ke-38 bab ini akan ikut kita dari tahap 1 sampai ke tahap tertinggi, tahap 7. Seperti di sekolah rendah, darjah 6 belajar ini juga. Tingkatan 1 sampai tingkatan 5 masih mesti belajar ini. Baru boleh pandai. Jadi bagi saya, walaupun kamu sampai ke tahap 7, kamu tidak akan melihat ada 100 bab atau 90 bab. Tidak, bagi saya paling banyak pun 50 bab sahaja. Buku ini sudah ada 38 bab, tahap 1. Tahap 2 mungkin tambah 2-3 bab sahaja. 38 bab ini akan ikut kita sampai ke penghabisan. Sebab paling penting sudah ini 38, tidak ada lagi. Jadi bukan macam tahap 1 38 bab, tahap 2 45 bab, tahap 3 56 bab, tahap 4 63 bab, dan sampai ke tahap 7 90 bab. Tidak ada. Saya tengok tidak ada. Saya tengok mungkin bab 50 sudah okey. Kamu sudah betul-betul belajar semua. Jadi sini 38 bab. Dan jikalau kamu ada buku ini, kamu lihat di sini bab ke-20. Bab 20 ialah simple past tense. Maksudnya, masa saya membuat ulang kaji, saya mengikut kandungan, mengikut topik yang terdapat di book 1. Tetapi, soalan-soalan yang terdapat dalam buku ini tidak sama dengan soalan di papan. Maksudnya, jikalau kamu ada buku ini, ataupun kamu menyertai menonton video-video saya sebelum ini, sebenarnya buku ini 1324 soalan. Semua saya memuat naik dalam YouTube channel saya. Kamu boleh belajar di sana juga. Jadi jikalau kamu menonton buku ini dalam YouTube channel saya, sekarang kamu sedang membuat kali kedua. Sebab soalannya tidak sama. Hanya topik sama sahaja. Dan saya akan menerangkan apa terdapat di sini dulu sebelum saya buat ini. Sebab masih ada
subscriber yang keliru. Mereka bertanya saya, bagaimana kalau mau membeli buku? Bagaimana kalau saya ingin menyertai kursus Dr. Lee? Saya setiap video saya sebut hal ini, beli buku, menyertai itu kursus, tetapi masih ada ramai yang tidak begitu pasti masih bertanya saya. Jadi saya buat penerangan di sinilah, oke, supaya kamu tahu. Seperti kamu tahu, buku dalam proses saya ada 2 bahasa dalam semasa saya buat nota-nota untuk kamu. Oke, peraturan grammar, penggunaan grammar. Saya ada new classes, new online classes, kelas baru online pada bulan September, bulan depan. Speaking, make sentences, reading grammar. Oke, jadi jikalau kamu ada minat, bolehlah menyertai kursus baru saya yang akan dibuka pada bulan depan, bulan September. Bulan lalu, Julai, saya telah membuka 2 kelas. Satu itu reading dan grammar, satu kelas. Lagi satu kelas, grammar sahaja. Minggu ini kami sudah sampai ke lesson 5, kelas ke-5. Jadi saya sekarang mau buka kelas yang baru di bulan September, pada bulan September. Speaking, make sentences, reading, dan grammar. Make sentences ini, saya ada pelajar atau subscriber yang tanya saya ingin belajar menulis karangan. Tetapi dia cakap, grammar saya lemah. Saya tidak tahu bagaimana tulis. Jadi saya cakap dengan dia, jikalau kamu ingin menulis karangan, kamu mesti bermula dari membina ayat yang tepat dan betul dulu. Sebab sekarang sampai SPM pun 250 patah perkataan sahaja. Bayangkan, kamu bina ayat dengan 7 patah perkataan setiap ayat. Jikalau ingin menulis 250 perkataan ataupun 260 patah perkataan, jikalau kamu satu ayat 7 perkataan, 10 ayat sudah 70 patah perkataan, 20 ayat sudah 140 patah perkataan, 30 ayat sudah 210 patah perkataan, 40 ayat sudah melebihi, 40 ayat sudah 280 patah perkataan. Bayangkan, jikalau kamu boleh bina ayat dengan tepat dari segi grammar, kosakata, vocabulary, struktur ayat, maksudnya kepala di mana, ekor di mana, dan menggunakan susunan ayat yang tepat dengan tanda bacaan yang betul, kamu boleh bina 35 ayat. Setiap ayat 7 patah perkataan. Kamu sudah sampai 250 patah perkataan. Jadi bagi saya, tidak ada jalan pendek untuk mencapai sesuatu. Di dunia ini memang begitu. Jadi jikalau ingin menulis karangan, mulalah dari sini. Bina ayat yang betul. Jadi 35 ayat yang betul semua digabungkan menjadi satu karangan, maka karangan kamu itu bagus sekali. Sebab apa? Tepat. Setiap ayat itu tepat dan betul. Kita tak boleh terus tulis karangan. Kalau kamu seorang pelajar, kamu tahu mengapa kamu tulis karangan, semua guru membuat garisan merah. Kamu tahu sebab apa? Grammar salah, ejaan tidak tepat, tanda bacaan tidak ada, struktur ayat salah, kosakata tidak ada. Sebab itulah, isi kamu ada. Isi kita boleh fikir dalam bahasa Melayu, tidak ada salah. Masalahnya bagaimana kita menulis ayat itu dengan betul. Jadi binalah ayat yang betul dulu. Tidak ada jalan yang singkat kita terus lompat ke membina, ke tulis karangan. Susah mencapai tahap sebegitu, terus lompat, saya rasa tidak bolehlah. Kamu belajar membina ayat, setiap ayat itu tepat,
maka 305 sekarang hanya 250 kata perkataan, format baru SPM. Atau kita tulis surat email, saya rasa, atau report, biasanya dalam lingkungan itulah 250, 260. Kalau kamu boleh membina 35 ayat yang tepat dan betul, maka karangan kamu itu tidak ada kesalahan. Okey? Dan itulah saya ingin cakap. Jadi jikalau kamu ingin menyertai kursus online baru saya September, atau kamu ingin menempa buku ini, masih ada orang bertanya-tanya, ada masihkah? Buku ada, tetapi tidak dapat dicetak sebab EMCO, FMCO, MCO, kilang-kilang tidak buka. Jadi buku tidak dapat dicetak. Jadi jikalau kamu mau, tempa dulu. Buku boleh kilang boleh dibuka. Mereka sudah mula mencetak buku, saya akan umumkan. Jadi kamu boleh tunggu menerima buku daripada saya. Jadi di sinilah saya tulis, WhatsApp kepada saya 019-7878-299. Jikalau kamu ingin order buku book 1, yaitu buku ini, ataupun kamu ingin mendaftar untuk online kelas baru saya yang akan bermula pada bulan September. Alright, dan sekarang saya sudah lega, saya sudah buat penerangan, maka kita ke lesson 20. Lesson 20 itu mengikut buku ini, topik ini lesson 20, bab ke-20, simple past tense. Tambah 1, we went to Ipoh yesterday. Went itu masa lalu, sebab yesterday itu kemarin. Kemarin itu sudah lalu. Ataupun kamu boleh cakap, yesterday we went to Ipoh, tidak salah. Tidak salah. Kadang-kadang saya tulis, we went to Ipoh yesterday, ada subscriber terus tadi. Bolehkah yesterday di depan? Boleh, tidak salah. She sang a song last night, ataupun last night she sang a song, tidak salah. Last night boleh di belakang, last night boleh di depan, tidak salah. Ini sang masa lalu, sebab original verb, kata asal ialah sing, S-I-N-G. Kata asal went ialah go. Tapi go itu tiap-tiap hari. Masa lalu went. Kalau sing tiap-tiap hari, masa lalu sang. He played football a few days ago. A few days ago he played football. Is okay. Betul. Jadi ingat kata asal play, kita tambah ed yang menjadi masa lalu. Dan kerana kita gunakan ago. Ago ialah lalu. I cleaned the house just now, atau just now I cleaned the house. Betul. Just now itu tadi, sudah lalu. Jadi clean itu mesti tambah ed. Kata asalnya tidak ada ed. Mother boiled some water. Mother boiled water this morning, or this morning mother boiled water. Tambah ed, tambah ed. Sebab kata asal ialah boil, B-O-I-L. This morning, pagi tadi, sudah lalu. Jadi kita gunakan past tense. Jadi ingat, past tense yesterday, last night, a few days ago, just now, dan this morning. Okay, asal kita bermaksud this morning, atau yesterday, atau just now, atau last night, atau 3 days ago, maka kamu terus tukar kata kerja itu ke past tense. Jangan peduli sama ada ia adalah I, you, we, they, he, she, it. Kita tidak peduli. Asal dia sudah lalu, terus tukar ke past tense. Go menjadi went, eat menjadi ate, walk menjadi walked, tambah ed. Jangan baca walked. Jump menjadi jumped. Jangan cakap jumped, begitu tidak betul. Okay, so ini dia simple past tense. Alright, so simple past tense masa lalu. Saya rasa simple past tense agak senang kalau kita berbanding dengan simple present tense, sebab pelajar selalu present tense selalu dia tinggalkan S, dia lupa tambah S, jadi dia banyak salah. Itu agak rugilah, merugikan, sebab simple present tense digunakan untuk karangan fakta, atau waktu kamu bekerja dan kamu sebut
macam report tiap-tiap hari berlaku. Kamu sangat merugikan jikalau tidak tahu simple present tense. Simple present tense sangat penting. Sebab kita menulis report kah apa kita sebut. Asal kita sebut ini tiap-tiap hari. Setiap hari kerja saya begini. Kamu mesti pandai menggunakan simple present tense. Report juga ada digunakan past tense. Seperti persembahan kamu, your performance last week. Penjualan kamu minggu lalu. Tugas kamu minggu lalu. Maka simple past tense itu penting. Okay? So, setakat ini sahaja. Saya berharap kamu telah memahami dan suka akan video saya. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Saya ucapkan terima kasih kerana menonton video saya. Goodbye.